Кызылдың тудуг техникумунга сургуулдар аразынга тыва хүреш маргылдаазын эрттирген ооң кол организакчызы, бо өөредилге чериниң директору, профессионал өөредилге черлериниң хүндүлүг ажылдакчызы, Тываның Арзылаң мөгези, самбо болгаш хостуг хүрештерге спорт мастери Радислав Наважап. Бо эрткен адаан-мөөрейге Тывада 19 ортумак профессионал өөредилге черлеринден 118 мөге хевис кырынче содуглангаш үнген. Ак-Довурак биле Чадаанада училищелерден аңгыда Тээли, Балгазын, Сарыг-Сеп база найысылал Кызылда профтехучилищелер болгаш техникумнарның төлээлери шупту киришкен. Бо маргылдаага аныяктар аразынга Наадым хүрежинге шүүп, үжүүрлежип чораан Айраан Ижи, Ширижик Түметей база киришкени мөөрейни улам солун болдурган. Шилиндек мөгелерниң 32, 16 база 8-ке кончуг шалыпкын карак чивеш аразында кылган аргалары бо эрткен хүрешти каастаан. Ортумак профессионал өөредилге черлериниң сургуулдарының аразынга болган хүрешке Кызылдың эмчи училищезиниң сургуулу Артыш Ооржак чараш девиг болгаш удур арганы эки шынарлыг кылганы-биле тыва хүрештиң мөгейикчилерин өөрткен. Хартыга дег эрес-кашпагай аныяк мөгелер мундурар, катай хаптар азы чартыктаар, ол ышкаш ат сураглыг мөгелерниң безин ховар кылыр апарганы крест деп арганы кылып турары-биле хамыкты кайгаткан. 100 ажыг мөгениң аразынга ачыр-дачыр тутчуп келген түңнелинде дөрт мөге арткан. Шыырактарның шыырактары, шилиндектерниң шилиндектери, Олимпийжи курлавырлар училищезинден Түметей Ширижик, Кызылдың башкы колледжизинден Аяс Монгуш биле Айдыс Ооржак база тудуг техникумундан Айраан Ижи хүрежири-биле хевис кырынче үнген. Түметей Ширижик Айдыс Ооржакты балдырлааш октаан. Аяс Монгуш Айраан Ижини эгин бажындан чая долгапкан соонда, ийи эң шыырак мөге арткан: Аяс Монгуш биле Түметей Ширижик. Шүүлген мөге 10 000 рубль түңнүг шынзылга, сертификат, үжүүрлешкен мөге хой биле шаңнаткан. Бо маргылдааны ай санында эрттирер шиитпирни Тыва Республиканың Өөредилге яамызы хүлээп алган. Дараазында ноябрь айда Кызылдың политехниктиг техникуму эрттирер болганын сайыттың оралакчызы Владимир Монгуш дыңнаткан. Мерген Ондар, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».